Chamagat Fergus, Gwniús Glair, Las Vera, and Coro Rob Power, Pre-Viminach, Coro Chunde, Peter Carey, August the Five Glair, on Coro Chunde, Kildara, Tassagan, Gurlu, Lorcon, Gan, Chuladan a Levamach, Ach Shishin Rocha, Falcha Freshen Riv Pre-Viminach, the Forest Nagelga, Sean O'Quinn, San Cahirlook, Paula Gallagher, Pre-Viminach the Glor Nagel Lorcon, or Stuart Hoare, Cunnar the Gaelga Julian, Commissioner Changa Ronan, O'Donnell Macara, and Shanador Tony Lawler Freshen, Agus Feckham, and James Lawless, Chapter James Lawless Freshen, and Shin. As current Fosh Rivna, under the Pibli Galair, the Colery Galair, and Shaw, and Stalish Fachagam, O'Bernard Durkin, Vicious Canchorn, Rocktick Brathimot, Gajani Sadal, Agus O'Martin Hayden Freshen Macholaki. Gomleshkila dus barak will me Jarnuk vi Majadela Leshan and Rocktiok Modulation Brat Inuk Sadal, Tamajanan and Milan occur or Lonro the Nishmar Galler and Brat Inuk, Harley Nation, but vi Majadela Lesh Agus so Toshi Creek Nish and Dara came Creek Nish sort Biagan Trish Shach the clog is by Majadela Lesh and the kid came in Ella and Shachton Shahogan Moran through Ak Kaimaj Lan Rai Leshan and Rocktiok Tavatuk Shin Major Lesh Brexit. Dus bara weekas as ocht an Cura that live is Cushmore Ahus on Van Shaw or Janta Conan Plan Changa the Kildara show lags while an weekas a Glaka live Galair as ocht an Cura Agus and Jesh Bula live. Tessa when weekas Cornul the Gachtan a vi Parchuk as an Plan Shaw Agus a Harla Kela Ta sang go lawn over Jenta Egan Kushta Archul agus Mobikas agus Gorgeous Jeefshe Golera Socht an ober Tajenta Agav. Agus is Tura ober Pavel Atar Shul le Ga Blin and Noose atá the plan show. Agus Tugum Gur Mehel Ibra Cartata I Gesh leis an plan le Chofartiat agus Quaibro London agus Agri. They take go group more Thresh Ve Partuk, Sultan Solon Thane, and Corla Kunde, agus Gohoria, and Difficult Gaelga, Donaka McDermida, Glorn the Gale, and Plan Changa, Hanan Need Down, First the Gaelga, agus Gojevan, Pobble, and Kunde. So Talista, Father, Don 40 Ella Saflan, or no, and come on Lucas Glen, agus come on Sport Ella. Coltis Colerin, Gasoige, Gnohi, Ochul, Kudjus Approaches, agus more and Crejunt GV. So ta lista an father and chin at Equabril in the Kela, agus via Equabril in the Kela con and plan Shaw Hurla Kela, agus Shilan Gavashiv Glair, Goberl in the Kela, con a Coravime, agus Baimage Sauce Serin, Takiot Live, Mostager, Tommy Branowinshire and the Hoshina Hintuk and Shaw. So Corla Kunde Kildara agus Mishas as Kunde the Galiva, Kunde Anan book to come for Leshan Kunde Shaw agus an Mage Arrogant the Veckham Hartford and Ferdinand all in that. Look at Genamuch Munihil Branamuj or Hula Iratus Tagmas Jah on Corla Kunde Kontaku Lesh an Gaelga Secunde Tashi Fear Tavatuk. Tá sprocada dúlána gleag tá más plan chun an Gaelga a forbert Kildara agus tá sí sin soléir ón phlean. Is ábhar misní thura déanaar of Gavel is a séideag. Well os connacht de Cuid daoine duine os go cearcha fan géad sa chun de gur féidir le Gaelga labhairt ach ní nach ina mar sin go bhfuil an oiread sin ionad Educistry Gaelga ag feimú sa chunde. Tigam go bhfuil 8 níonraí, 7 Gaelscoil, Gael Coláiste agus Ulscoil ag feimú. Tíbhiste do saoil Cuig blin an plán tá sprochannar ar nós go méid or do Cuig fan géad ar an lín country léthúil Gaelga agus go méid an dara Gael Coláiste bunithe. Agus fecin bhfuil pártia láidir agah leis an Corla Chunde agus ról Canis. Dá glacu acu a chur chuncín na Gaelga agus forbertíon ar servicí Gaelga rudatá feicálaach san scéimteanga a dailtiú siad le déine.
Tá an plán leachtamá ar bhealach atá soléir agus é briste síos I réimse ar nós an ggéalge sa tealaí, an ggéalge sa phobal, an ggéalge cuasaí gnó, Educus sa cuasaí Educus, grúpaí pobal agus réil le sprochanna agus amscála leachtamá. Níl an béim amháin ar an ggéalge amháin ach déantar iirecht gach gné de cultúr tradiisiúnta na hhéireann a ceiliúra agus é carcon cín. Agus tátar a géirí an ggéalge normalú sa chundaí an oiread agus is féidir agus tuigim go bhfuil an fís agah go dtiocfaí cuairt cultúrláin san soláin a bheith mar lár ionad don ggéalge san chundaí. Agus is smíonú iontaich é sin agus tá san go bhfuil an talamh. Well, tá sé fáte an chola chundaí, bhfuil tá. Chonaic mé an picture réna so go leis go rís go mé dearna beidir go rá sin lúte agah. So le go branam ar éon plán atá agah as seohamá. Tá agam go bhfuil géalteach beag a chúga láin bhil gá géalteach bailí agus rath cairn agus tá sé simúla agus is deasa a rud eáil go bhfuil rudaí ag brúrá a chundaí cosú le Kildara nach rá an beidir an méid géalga an le tamil an nús. Agus cosú le éon chundaí eile bhí géalga Kildara uair an long géalga Kildara cosú le chula chundaí sa tír hartar an gcuirt mór agus hartar nám sin ach tharla rudaí mar is óldíh tharla rudaí agus bhí an brú an réaltas ratan ag an nám chun an ggéalga a chur síos agus Jimmy daoine thar leabhar agus níor tháinig siad a bhaile agus nuair a bhí siad an bheireachad áit mar sin taistíonn an béarla chun obaráil agus rudaí mar sin. So bhí an brú ag teacht ar na fada blianta ar an ggéalge agus is bra rud eáil go bhfuil buid ag dul sa tró eile chun an ggéalge a brúarrá agus cé go bhfuil de géaltaí fíorfar tábhacht agus tá sí tábhaach agus tá de géaltaí tresan na tíre chun de hain tá sí fí brú freisin, tá sí fí brú ar gáthíomh ar híomh amháin go bhfuil an déanra tiite an áitina. Agus ar an tí bheile go bhfuil a brú teacht go bhfuil an déanra ag ardú agus go bhfuil béalóirí ag brúas te agus tharlaíné sin. So bhín barín ag obair chu chrua chun deisina agus postanna chur a fáil sanna ceantarí géalteachta ach ag an am céine tá ról tábhaach agan mar rion an ggéalga chun cín tíomh muit an géalteacht agus trasna na tír agus tá first na ggéalgas rís gur an fáilte rih Seán agus éman agus pólan sin agus an fordan go léir atá ag obair chun an ggéalga a chun cín. Agus tá sé fíor tábhaach agus mar banamid ar an choras Educus. Tá sí tábhaach sin go bhfuil de géalscalan agus de géal choláistí ag brúrá agus go bhfuil chun fáilte na dégurí go léir tá an seo ó de scalna. Tá sí fíor tábhaach agus mar rinn táid géirín is mó deisina a chruthú díobhse. Trí chun postanna áil a bheith obair trí man de géalga san stát córis agus a rís gur an fáilte rih an Commissioner Changa agus táid ag obair chun cinnte dhéanamh go ach na teanga fáilte go luas agus féidir agus go bhéh muid an tríd an próisis airceacht na deisina a chruthú de daoine sa Stát Service sa géalteacht ach tíomh muit an géalteacht sa service sláinte sa service lí sa chóirla chundaí as choláid go bhéh daoine an dolas te agus service áil trí man na géalga ón ranóg tíochta ón ranóg planála ón chola ranóg bóthirí sa chóirla chundaí agus sa Stát Service. Sin le rudí atá muid a géirí dhéanamh na deisina sin a cruthú agus tá ról fíorfar tábhaach ag na géal choláistí agus an choras Educus trasan na tíre. Agus caiithim muid daoine a thabhairt linn ní ó híomh an Educus, caiithim muid daoine a thabhairt linn agus tá agam an áitina
go bhfuil deacrachtaí mar hampla múnteirí all a bheits an over a múna trí meán na Gaeilge agus sin deacrachtaí antá an rinneidechas ag obair an rudí sin freisin. So Arís gur mácat socht an cura a bheith libh, go nearí antá libh go léir agus ba mé sásta Cuid7 libh se go léir a chun plan na seo a chur a bhaim agus arís tá mé ansásta bheith an seo chun an plan chuig blion don Gaeilge chun de Kildare a seoladh gur mágad arís a socht an cura.